Kanglei wari na chombu tabiriba miyam pumnamakpu ahanbamaktada ikai kumnabaga loinana ikok nona khurumjari. Ngasi amuk taminasi phunga wari singbuldagi haudigam chanu phatabi haiba wari ama amuk. Thaina mamangaida lonabi mama haudigam chanu phatabi kaubi nupi ama lairamboire. Lonabi machega mapuroi badugadi taibang miram lenda machanupi amatang thanamlaga lairam len pangkhra boire. Haudigam chanuna machanupa ama pok boire. Lonabi machenga mapuroi baga anina nonga khrabada haudigam chanuna machin maupa anibu chauna naba yok hawi. Nomagi numita angang oibagi haunabi machin maupana pukri gi thongra mathakta long khonbi asum sana boire. Matam aduda maupa nipa adu ikhang khangaudana isingda onthaki boire. Madudagi khudaktuda pukri da laiba nga kihom amana angang adu yochin khirami. Madudagi machi adu kibadagi pukri dagi karak ledo. Mama tombina nupi machaduda ibema naupa kadaida chatki haina hanglakpada macha nupina kiraduna mama nabaga laikai lana sanaba chatki haina khumjinnaki. Numit taraklaba phawbada angangdu halaktrabadudadi mama na thiba haunaba thibada phangdredo. Ahing oiraduna mayam pumnamak tumna hibna khrabada haudigam chanudi macha kainabagi maichakna ahing nongsoiba tumdana kaptuna leledo. Nongalamdaida ngaihaktang tumtharubada mamangda macha pisaktu lakduna ima aidi isiena thongradagi isingda inthabiduna pukrida tare. Adudagi nga kihom amana yotuna ngagi mabuk manungda ai laire. Nongan ringaida long khonduna nga kihom habiraga ngagi mabuk lengkhai biduna aibu khara lauthok piu haijei. Haudigam chanu mikap khangthok thoi adudagi mana long ama paiduna pukrida kholubada mangda haikiba nga kihom lagla boire. Haudigam chanuna nga kihomgi mabuk khaige tawada angang aduna amuk hairak boire. Aibu sokani ima aibu sokani haiduna nga mabuk manungdagi machana laurakpa tabada haudigam chanudu macha hingle khanglabada nungaibagi ngamkhai laikidre. Tapna tapna ngagi mabuk khaidoktuna macha bu lauthokle. Mama macha amuk hanna unaduna miram lenda nungaina panminna khiboire. Matam khara lairaga haudigam chanuna lonabi machengi machanupidubu tathi tawoina tauba haurakla boire. Isabu thongradagi inthaba khangnido nang haiduna lukhak komda inthaduna thamledo. Aremba lukhak chagum pijaduna thina ot naibiredo. Kapcha laujarubadasu makoki masam lam lamduna hektamak phoibi. Chaina manangandusu singna saba makhei phubi. Mama tona ot naibada nupi machaduna atyada pairakpa uchek sing yengduna ha uchek tungaubi ita sakpi nungsibi natu amamamta khit thabiramu aisu chekla lakta tin pombi maktabu oiduna natung inna paijarake. Ima tombi na otpa naiba khangba ngamjadre natadi haiduna numit kudingi kapcha boire. Uchek singna nupi machadugi mataudu ubada nungsiraduna asumna hairak boire. Nangonda pinaba hairunu isa tombi kona phau laite hairaga matu amamamtang khik thabiram boire.
nupi machaduna urok matu mayamdu khomjillaga masada loina tusilledo noma uchek mayam pairakpa matung illaduna ahangba nongdonda chekla urok onduna paiki boire nongma leibak adugi ningthau macha ama umang amada sadanba lakhi ningthau machana liru ten singladuna uchek ka ke haina tendam lakpada naraktagi uchek amana aibu hatpiganu haina laurakhi madu tabada ningthau machadu pungak hek ngakkhraboire mi kauba amata ukhidraba shuklaba umang asida kadaidagi migi khonjel no haiduna khonjel lakpa maikai romda changsinduna thiba haurakle asum thirakpada uchek matuna masa pumba yomsillabi masak matau chang kholabi nupi macha ama uredo nupi machadu hek urubada ningthau machadu nungsiba kauwa wakhalna thamoi khudum chankhredo wari wakhong pumnamak khanglaba tungda ningthau machana nupi macha adubu sagol mathakta hapkatlaga kunung tana khurup thana thaukhredo konung yauraga nupi macha adubu luhongduna leima sija hapledo asumna mama tombi haudigam chanu phattabigi miot maisa langduna arembada mangkhradobi nupi machadu ningthau machaga unarubadagi leibak adugi leima sija phamthon kaduna nungaina panki boire leibakna tamkhrabadudi khak kakpa ngamde wana nangna haurai haiduna su thoina waningai leite leibaknabu tamlamlabadi phamthon mathang phangduna leibakna sakhang maikhangba oikiba kongaini loisilakpada channel asibu support tawbibu oina like comment share amadi subscribe tawsinbiramu makha taba video semba matamda mayangi apamba semba ngamnanabagi-damak comment da haibiramu masi hairaga mayamdagi kainanaba yathang nijari